Енді бүтін бұл кәсіп қысым беге салдарын көпайтырыш бұл бөліш амандарын көріп шығамыз. Көйдегі кіта салыны көпайтырыш керек болсын. Дастап біз бұл салдарын бады кәсіп көріністі яз боламыз. Біріншісі 5 көпайтыру 3, 15, қошу бір 16 тақсыз 5. Көпайтыру. İkinci kasırını bade körünüsü yazalımız. Bade kasır körünüsü 2 köpaytırı 2 4, koşul 1, 5. 5 taksın 2. 16 köpaytırı 5, buldum. 5 köpaytırı 2. 16 ile 2'ni 2'ye kısaltırışımız mümkün. 1'de 1, 1'de 8 basın buladı. 5'de kısaltırsak. Орында бір қаладым. Демек, ерді 8 бұру бірні қосып қыламыз, үшін жауап 8 болады. Үшінде қылып, бұл кәсірлердің көп айтмасы 8-ге тейін болды. Енді құйдегі салдарының бөлінмесіні көріп шығамыз. Тейін, бұл салдарының оды кәсір көрінісі дей азамыз. 8 қошу 1, 9 бұру 2, бұру. 12 бұру 5. Кәсірлерді бөліш үшін бірінші кәсірінің, екенші кәсірінің тескерісіге көпайтырсымыз керек еді. Яғни 9 тақсын 2-ні көпайтырамыз, 5 тақсын 12-ге. 12 ва 9 салары 3-ке бөлінеді. 4 қолады, 1-3 қолады. 3 көпайтыру 5, 15, 2 көпайтыру 4, 8. Біз бұл саны ена бүтін бай кәсір қысымге еге болген сал көрісті жазышымыз мүмкін. 15-ні 8-ге болсек, бұрынна 1-ге тейін, мақраш 8-дің өзі, қолдық еса 7-ге тейін. 15-ні 8-ге болсек, бөлімі бірге тейін, қалдығы еттіге тейін. Қалдығыны сөзіп жазамыз, бөлімі бірге жазамыз. Үшінде қылып, бұл 2-те санының бөлімі бір бүтін 8-ден еттіге тейін болды.